وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته والقرابة لرسول الله أجمعين. وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين والأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات المسلمين المسلمات. وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. قال, semalam kita masalah pembatal-pembatal sembahyang ada 11. Yang pertama adalah al-kalamul amdu, perkataan yang sengaja. Di dalam qauluhu al-amdu ay ma'al ilmi bit tahrimi wa bi annahu fis shalah, yaitu sengaja. Sengaja itu ay ma'al ilmi, beserta mengetahui dengan keharamannya. Jadi inya tahu bahwasanya sambahyang sambil bapander itu, ya, sambil bapander itu tuh haram. Tahu inya, lalu inya menggawi, nah batal. Wa bi annahu fis shalah, dan dia di dalam sembahyang. Munnya kada sadar, ya maigau ya lo. Nah, di luar sembahyang, dikiranya di luar misalnya. Nah, itu kada apa-apa. Jadi tahunya, munnya sedikit gitu nah. Amma ma'a adamil amdi, adapun beserta ketiadaan sengaja, bi an sabaqa ilaihi lisanuhu, au ma'a adamil ilmi bit tahrimi, au ma'a adamil ilmi annahu fis shalah. Nah, adapun beserta bepander beserta ketiadaan sengaja, kaya apa kada sengaja tah? Bi an sabaqa ilaihi lisanuhu, dengan bahwasanya sabaqa mendahului, ilaihi kepadanya, lisanuhu oleh lisannya. Maksudnya tuh ya tadi gitu deh. Apa tuh? Ta anu, ta apa ngarannya? Ya kaya di ada melihat apakah misalnya taanjak aja orang tahu apa tuh bahasa kita menyambat lah. Ada nang anu aja. Nah, kalau mudanya nang apa? Hah? Apa tuh ngarannya kita muda nang orang sembahyang aja ada kan takajut-kajut gitu nah. Itu sabaqa lisanuhu ngarannya. Jadi artinya telah, jadi lisannya nih timbul langsung taucap kaitu nah. Malihat napa kah sembahyang misalnya, atau mendengar bunyi napa kah, dagum misalnya, iya anu aja, nah aja. Nah, sembahyang nang kaitu, maka itu kada sengaja ngarannya, kada batal. Nah, jadi sabaqa lisanuhu tu apa jurang lewat ini, oh nyambat apa ngarannya tu lah. Pokoknya intinya tu adalah inya kada sengaja. Tadangsar misalnya, apa kali melihat orang tadangsar, wah kasiannya aja. Nah, misalnya. Jadi inya kada marak muda nang langsung refleks aja lagi baucap. Mendengar apakah atau melihat apakah, langsung baucap misalnya, inya kada tahu itu tuh mudanya, memang kaya itu sudah kebiasaannya. Nah, jadi maka itu dianggap kada sengaja, maka kada apa-apa. Au ma'a adamil ilmi bitahrimi, atau inya kada tahu bahwa napa ngarannya itu hukumnya haram sembahyang, au ma'a adamil ilmi bi annahu fis shalah, atau inya kada tahu ma'a adamil ilmi bi annahu fis shalah, inya kada sadar bahwanya dia dalam keadaan sembahyang. Fa in kana ma ata bihi kalaman qalilan urfan, jadi amun inya mendatangkan dengan kalam yang sedikit, urfan menurut kebiasaan, wa dhabata fi bisitti kalimatin urfiyatan fa aqalla, atau wa dhabata dan, atau jadi wa dhabit ini kita tacatat atau uliha dabat ja kita nang apa leh, tadapat inya dengan sitti kalimatin, enam kalimat urfiyatan menurut uruf, enam kalimat. Banyak leh enam kalimat tu. Aku handak makan bakso di Guntung Manggis. Nah. Aku handak makan iwak pada. Nah, lima aja tuh. Fa aqalla atau kurang, akhzan min qissati Dzil Yadaini lam yadur. Jadi, atau kurang mengambil daripada kisah Dzil Yadaini, lam yadur, lam yadur, tidak mengapa. Jadi jar sidin, amun urang nih kada sengaja bapander sampai anam kata, anam kalimat, itu kada papa. Nah. In kana fi surati adamil ilmi, tapi jikalau dia masalah, kan tadi sabaqa lisanuhu tadi tah, minta. Tapi pang in kana fi surati adamil ilmi, jikalau atas gambaran ketiadaan mengetahui bitahrimi, misalnya napa? Qaribun, qaribu ahdin bil Islam, dekat masanya dengan Islam, artinya inya hanyar masuk Islam. Lalu bapander sembahyang, au nasya'a ba'idan anil ulama, atau dia hidup jauh daripada ulama. Di dusun mana kah badiam, guru-guru kadada di situ. Fayakunu jahilan ma'dzuran, maka fayakunu jahilan ma'dzur, maka adalah dia itu jahil nang ma'zur, nang diuzurkan. Nah, jadi kada tahu diharam inya. Kanapa maka kada tahu diharam sembahyang nih, bapander nih? Karena kadada gurunya di situ, di dusun pulang. Mun wahini kira-kira kadada nang kada tahu lagi sudah. WA ada, apa ngarannya, HP ada, segala-galanya ada sudah. Kalau seandainya kadada ulama jua datang ka situ, inya balajar lewat TV, mungkin rancak bisa haja kada kawa lagi sudah. Apalagi dasar sengaja kada belajar, badiam di kota, badiam di desa, badiam di komplek misalnya, kada hakun mengaji, tuan gurunya ada haja misalnya, lalu kada bisa ja aku wudu jar. Nah, salah wudu misalnya, nah itu salah seorang ngarannya. Tuh. Bikhilafi man lam yakun kadzalika, bersalahan dengan orang yang tidak adalah seperti yang demikian itu. Jadi urangnya ini lah Islam aja mulai lagi halus sudah. Yang lah nang kada ulama banyak. Tapi litaksirihi, karena taksirnya, karena kurangnya dia, bitarkil ta'allumi, dengan ketiadaan belajar, dengan meninggalkan belajaran, fayakunu ghairu ma'zurin, maka dia itu tidak diuzurkan. Nah, tahu kalau hukumnya sudah. Aku udah tahu jar, udah tahu pada batal ngintu jar, udah tahu pada kada sah ngintu jar. Kita urang kota, kita urang komplek, kita urang desa, nang di situ ada guru, ada sekolahan, ada urang pengajian setiap Senin, ada pengajian misalnya tiap Selasa, ada ini, ada ini, ada ini, macam-macam ai. Lalu seandainya dia tagawi sesuatu nang, napa ngarannya nih, tatinggal rukun kah ya kalo, atau napakah, misal tagal membatalakan sembahyang nih, itu dianggap urang tu kada uzur, tetap haram hukumnya, tetap napa, sembahyangnya kada sah. Kada kawa disamaakan lawan urang nang hanyar masuk Islam atau urang nang jauh daripada ulama, nang memang jauh. Kadada ulama di situ, mungkin daerah di manakah ada, dusun manakah ada, kadada guru di situ. Ya. Tapi kalau gurunya ada, saurang kada hakun belajar, ini ghairu ma'zur, kada dianggap uzur. Artinya apa? Tetap dicatat badosa. Baik belajar aja jua kita. Tampulu ada guru, tampulu ada nang malajari. Amun bahari lah guru nang malajari. Amun bahari itu urang datang lawan guru, wahini guru malajari ka rumah, ya tu kada datang jua. Guru mandatangiakan ka rumah-rumah sudah, ya kada hakun jua balajar. وإن كان كثيرا عرفا وضبط بأكثر من ست كلمات عرفية در. Nah, amunnya banyak jar sidin, mun kebiasaan nih labih daripada enam kalimat secara uruf, در, mamudaratakan. Jadi bapander, ya kah? Amun apa ngarannya nih, urang hanyar masuk Islam, urang nang jauh daripada ulama, banyak bapander sakalinya bakisah lawan kawan aja sampai anu. Nah, ini kada kawa dimaapi, labih pada anam kalimat kada boleh. لأنه يقطع نظم الصلاة, karena itu napa memutus akan apa? Susunan sembahyang. ولأن سبق اللسان والنسيان في كثير نادر، في الكثير نادر. Karena bahwasanya napa ngarannya tetap apa jar kita tadi terdahulu oleh lisannya, dan lupa itu pada kebanyakannya jarang ada orang. Jarang ada orang itu napa ngarannya سبق لسانه nih. Artinya napa tuh, langsung nang refleks bapander tuh jarang ada orang kaya itu. Rahat sembahyang, nang kadua kada ingat di dalam sembahyang tuh jarang ada. Kada ingat dalam sembahyang, ya sembahyang misalnya magrib pas rukuk, misalnya makan misalnya dua suap, jarang ada kaya itu orang, ya kalo, ya jarang. Makanya bila inya banyak jar si manggawi nang mambatalakan nih, bapander banyak, labih pada anam kalimat, urang nang kada ingat gin tatap ai batal jua, apalagi nang ingat. ففي المفهوم تفصيل. Maka pada yang demikian itu pahamannya tafsil, rinci. فلا يعترض بأن القيود المذكورة إنما يحتاج لها في القليل دون الكثير. فلا يعترض atau فلا يعترض, maka tidaklah bertentangan. بأن القيود المذكورة, dengan bahwasanya hubungan yang disebutkan itu hanya saja dia يحتاج berhajat لها baginya في القليل دون الكثير. Apa? Dia berhajat pada nang sedikit, bukan nang banyak. Artinya amun gawiannya sedikit kada papa, tapi amunnya banyak kada boleh. والتقييد بتلك القيود يقتضي خلاف ذلك. Maka hubungan yang demikian itu hubungan, napa, والتقييد بتلك القيود, dan hubungan dengan itu kaitan, napa, menuntut perbedaan yang demikian itu. Jadi kada kawa disamaakan, artinya banyak lawan sedikit labih lain. Kalau inya banyak, labih pada enam kalimat, batal. Kalau urang apa, walaupun urang itu hanya masuk Islam, walaupun urang itu kada ingat, walaupun macam-macam. Nah, jadi itu jar sidin. Kalau inya sedikit, kurang pada enam kalimat, urang nang hanya masuk Islam, urang nang jauh daripada ulama, urang nang kada ingat pada inya sembahyang, urang nang سبق لسانه tadi itu kada papa. Nah, gitu. فقد اشتهر أن المفهوم إذا كان فيه تفصيل لا يعترض به. Maka sungguh masyhur bahwasanya pahaman apabila adalah padanya tafsil berarti tidak bertentangan. Biasanya kaya itu jar sidin. ولو جهل بطلانها, maka jikalau jahil oleh apa pembatal-pembatalnya pang, بالتنحنح, dengan badaham-daham nih, itu عذر في القليل منه دون الكثير. Itu jar sidin apa? Suatu keuzuran bilanya sedikit, bilanya banyak kada boleh. ولو مع علمه بتحريم الكلام, sekalipun dia mengetahui dengan keharaman bapander. Ya. Ya. Nah, amun sedikit haja jar sidin, kada banyak tah tanahnuh tadi nih, itu napa? Kada papa, walaupun nya tahu dan keharamannya. Nah, itu jar sidin lah. Kenapa? لأن هذا مما يخفى على العوام. Karena ini adalah sesuatu yang tersamar atas orang awam. Urang awamnya kaya makan, nya jelas batal sudah. Kemudian kaya minum, jelas batal. Bapandir, jelas batal. Tapi kalau tanahnuh ini nih, kadang-kadang urang awam kada tahu. Makanya urang awam bila inya sadikit dimaapi. Walau jahila tahrima ma ata bihi minal kalami ma'a ilmihi bitahrimi jinsil kalami al mutahaqqiqi bi ghairihi ka an qala li imamihi uq'ud au qum, ya. Walau jahila, jikalau dia jahil, lau jahila, jikalau jahil ia, tahrima ma ata, akan keharaman sesuatu yang datang dengan ini pada perkataan, ma'a ilmihi bitahrimi jinsil kalam, beserta ia mengetahui akan jenis nang kalam nang, apa ngarannya, jenis kalam yang sebenarnya al-mutahaqqiqi fi ghairihi, yang sebenarnya fi ghairi, pada selainnya. Jadi inya tahu ai pada bapandir itu haram, kada boleh. Tapi inya kada tahu nang kaya apa jenisnya. Artinya napa? Artinya kan mun panjang tadi jelas haram sudah. Tapi amun inya nang sadikit pang kaya apa? Seperti makmum nih lah, ka an qala li imamihi uq'ud au qum. Imamnya seharusnya misalnya tahiyat akhir, seharusnya berdiri, uq'ud jar imam, jar makmum. Atau misalnya seharusnya berdiri, ini kada, duduk, qum jarnya. Nah, kaya apa tu? Wa jahila tahrima zalika, dan dia jahil keharaman yang demikian itu. Kenapa? Li ta'alluqihi bi maslahati salati ma'a ilmihi bi tahrimi ma ada zalika minal kalam, fahuwa ma'zurun kama syamalahul kalamu Ibnul Muqri fi Raudihi. Nah, jadi jar sidin gini, kaya tadi itulah, urang tahu bahwasanya tanahnuh itu, kalau tanahnuh nih lah, badaham-daham tu kadang-kadang ada dalam rukun pembatal sembahyang kadada tanahnuh, ya kalo. Pembatal sembahyang nang 11 tu kadang-kadang kadada badaham tu, kadada tabuat. Nah, jadi itu urang awam kada tapi tahu. Lalu makanya apabila ada orang awam badaham di dalam sembahyang nih, Fatihah misalnya, atau nang lain pada Fatihah, maka dimaapi, itu makzur. Inya tahu makan, minum, apa lagi nang bagarak banyak, tapi amun nang kaya nang ya, yang kada tahu ngintu pada batal. Nah, maka itu jar sidin makzur ngarannya. Sama lawan urang nih, inya tahu bila bapandir banyak tu batal. Tapi kalau misalnya itu kemaslahatan sembahyang, ya kah? Ini jarnya kemaslahatan sembahyang ini nih. Uq'ud, imam kada mau naik-naik, disuruhnya ai misalnya. Maka itu jar sidin dianggap makzur, apalagi itu masalah sembahyang. Nah, itu. Ya. Wa kaza law sallama nasiyan ka an sallama fi rak'ataini zannan kamala salatihi summa takallama yasiran. Demikian juga law sallama, jikalau salim, salam si imam nih lah, nasiyan, dalam keadaan lupa. Ka an sallama min rak'ataini, sepertinya bersalam di dalam dua rakaat. Zannan, dia menyangka apa? Kamala salatihi. Misalnya sembahyang maghrib nih lah, pas rakaat kedua salam. Dia menyangka apa? Sudah sampurna sembahyang. Summa takallama yasiran. Kemudian dia bapander sedikit kemaslahatan sembahyang nah. Bisyarti alla ya'tiya bi af'alin mubtilatin. Dengan syarat dia tidak mendatangkan dengan pembatal, perbuatan yang membatalkan. Wa alla yata'an najasatun, dan tidak mendatang atasnya apa? Oleh najis. Nah, kaya itu sama aja jua. Misalnya contoh, imamnya sembahyang dua rakaat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sarakaat lagi jar. Iyalah. Nah, langsung aja berdiri imam tadi. Iyalah, tu boleh aja, iyalah. Kenapa ya? Karena itu kemaslahatan sembahyang. Walaupun nya tahu pada bepander tu kada boleh, tapi kan nya kada banyak bepandernya. Kurang ja. Kurang sarakaat ja. Kurang sarakaat nah dua kalimat haja hanyar. Itulah. Nah. Asal dua macam, jangan menggawi nang membatalakan, ya kah? Langsung haja inya pandir itu wara, pandir itu haja. Lawan nang kadua kada benajis lagi inya, belum bakantut. Amun sudah takantut imamnya, kada kawa lagi basalam sama rahmatullah. Bruk, ja. Sarakat lagi imam aja, kada kawa disambung lagi sudah. Falau sallama imamuhu, jikalau salam imamnya, fasallima ma'ahu. Ya. Walau sallama imamuhu, fasallama ma'ahu, summa sallamal imamu saniyan. Falau sallama imamuhu, jikalau salam oleh imamnya, fasallama ma'ahu, maka si makmum salam beserta imam tadi. Summa sallamal imamu saniyan, kemudian salam imam nang kadua, salam assalamualaikum warahmatullahnya nih. Wa qala lahul makmum, maka berkata baginya oleh makmum. Napa? Qad sallamta qabla haza. Jadi ujar nano, ujar si makmum, sungguh engkau telah salam sebelum ini. Faqalal imamu kuntu nasiyan lam tabtul salatu wahidun minhuma. Maka tidak batal sembahyang salah satu daripada keduanya. Nah, jadi ujar si apa, ujar si makmum, ya tadi contohnya tadi, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Asal si imam anu, jadilah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi jar si makmum jua assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Anu jar, napa ngarannya nih? Pian anu jar. Apa? Pian salam badahulu jar. Atau qabla, sallamta qabla haza. Pian salam badahulu maksudnya nih. Maksudnya belum tuntung lagi sembahyang. Jadi jar imam, apa diingat jar. Nah, kan si makmum bapandir ya lah. Si imam bapandir jua. Lam tabtul salatu wahidun minhuma, kada batal. Napa? Kada batal sembahyang masing-masing. Amun kaya ini pang Ustaz Firman lah, misalnya tuh leh, imamnya kada, imamnya salam, makmumnya kada. Nah, ci makmum ya. Kan tadi kan ada ini kisahnya, imam salam, salam jua, berarti pandiran berdua. Pian kurang ja, atau pian salam sebelum waktunya, pian salam badahulu mamai ja. Jadi imam kok diingat ja. Allah berdiri sembahyang. Amun kaya ini pang misalnya imamnya salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi jar makmum sambil tahiyat, sakarakaat lagi jar. Nah. Hah? Kalau subhanallah nyata kada batal. Nyata ada iyalah, salamat sudah itu sudah. Nah, jadi kalau ya tadi artinya seandainya nya kaya itu tuh kan batal berdua sudah, padahal nih kan salam berdua itu pun kada batal. Apalagi misalnya si makmum di dalam sembahyang masih. Nah, makin nyai lagi nya. Jadi imam salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi jar makmum misalnya sarakaat lagi ja. Nah, itu kada batal. Ya imamnya jua iilih ja. Nah, itulah. Kemudian ammal imamu fali anna kalamahu ba'da faraghi salatihi. Jadi jar sidin adapun imam fali anna kalamahu, karena perkataannya itu ba'da faraghi salatihi. Li'annahu ba'da salami sani. Jadi imam itu kada batal jar sidin karena imam, ammal imamu, adapun imam, imam tadi lah, kenapa maka kada batal? Fali anna kalamahu, karena perkataannya sesudah selesai sembahyangnya. Li'anna ba'da salamihi sani, li'annahu, karena dia sesudah salam kedua. Nah, jadi kan nya sudah selesai sembahyang ya berdiri. Nah. Amma salamuhul awalu, adapun salam yang pertama, fakana nasiyan, fala yadur. Maka fala yadurru, maka tidak mengapa. Adapun salam imam nang pertama, itunya kada ingat. Salam kedua selesai sudah. Jadinya nang dianggap kan nang pertama nang membatalakan ya lah. napa ngarannya tuh, nang di dalam sembahyang tuh, nang mamahancur sembahyang tuh salam pertama. Kalau salam kedua tuh kada lagi sudah. Wa amal mau pali anna yazunnu anna salata faragat, fahuwa ghairu alimin bi annahu fis salah. Adapun si makmum kanapa kada batal? Fali annahu yazunnu, menyangka, anna salata faragat, selesai sudah. Fahuwa ghairu alimin, dia tidak mengetahui, bi annahu fis salah. Lakin yusannu lahu sujudu sahwi summa yusallimu. Tetapi sunat baginya sujud sahwi, kemudian salam. Jadi kena imbah sudah tuntung anu. Jadi memang nang bagusnya itu tuh lah imam makmum jangan babatal ya lah. Kan nyata anu, kalau ini kan tadi dianggap selesai sembahyang sudah. Kada tahu inya. Inya dalam keadaan sembahyang, padahal dia masih dalam keadaan sembahyang karena belum tuntung lagi. Sakali lagi imam ai jar. Kan nya padahalnya sudah selesai karena imamnya salam sudah. Ya lah, imamnya salam sudah. Nah, lalu imam berdiri pulang, umpat ai berdiri jua inya. Nah, itu boleh. Amunnya imamnya kada, amun si makmum kada maasi lawan imam sembahyang, sambung, nah, makinnya boleh itu. Tapi imbahnya sunat sujud sahwi, imbah itu hanya salam. Li'annahu takallama ba'da inqita'il qudwati, karena dia bepandir sesudah putusnya mengikut, fala yatahammalu anhul imamu, maka tidaklah menyandang akan dia oleh imam. Jadi si makmum leh sunat sujud sahwi. Si makmum. Kenapa? Karena lakin yusannu lahu, lahu bagi makmum. Napa? Sujudu sahwi summa yusallimu. Kenapa? Li'annahu takallama ba'da inqita'i. Karena dia bepandir itu sesudah putusnya mengikut. Ini tadi imbah salam pang. Ya lah, nah, fala yatahammaluhu anhul imam, maka tidaklah dia, napa, maka tidaklah menyandang akan dia oleh, tidaklah menanggung akan dia oleh imam. Jadi itu lain tanggungan imam lagi, sudah jadi imam, imamnya napa, imbah ditagur, maasinya. Nah. Walau alima tahrimal kalami wa jahila. Walau alima tahrimul kalam gitu kah? Atau walau alima tahrimal kalami wa jahila kaunahu mubtilan lam yu'zar. Jikalau mengetahui ia akan keharaman berkata-kata dan jahil keadaannya itu, wa jahila kaunuhu mubtilan, dan dia jahil keadaannya itu batal. Jadi inya tahu dengan keharaman sembahyang ni kada boleh menggawi, tapi inya kada tahu bahwa dia ni napa, membatal, batal sembahyangnya sudah. Lam ya'zur atau lam yu'zar, kada diuzurakan. Contohnya napa? Kama law alima tahrima syurbil khamri duna ijabihil hadda. Sebagaimana ia mengetahui keharaman minum khamar tapi kada tahu napa wajib dihad. Tetaplah hukumnya haram lah minum khamar lah. Tetap aja lah. Nah, kaya itu jua. Inya nilai sembahyang. Tahu hukumnya sembahyang ini bila pandir kada anu batal. Tapi inya wa jahila kaunuhu mubtilan. Dan jahil keadaan itu, jadinya kada tahu pada apa ngarannya tuh. Tahu ai pada haram sembahyang, tapi inya kada tahu pada itu batal misalnya. Nah, maka tetap ai batal hukumnya. Fa innahu yuhaddu, maka dia dihad. Wala yu'zaru, dan tidak diuzurkan. Iz haqquhu ba'dal ilmi bitahrim al-irti'a, apa? Al-irtida' wal kaf an zalik. Iz, karena haqquhu, haknya itu, ba'da ilmi tahrim itu al-irtida' wal kaf an zalika. Jadi karena haknya orang bila sudah tahu itu napa ya, al-irtida' wal kaf an zalika. Irtida' itu artinya, kalau wal kaf itu kan bertahan dengan itu. Jadi mun sudah tahu pada haram tuh jangan bapander gitu nah. Irtida' itu apa maknanya itu lagi nah, cari kena. Intinya tuh kan artinya kita nih lah minum khamar. Walaupun kada tahu minum khamar dihukum kah kada kah, tetap haram hukumnya. Jadi tugasnya mun haram jangan digawi. Sama lawan bapander kaya itu jua, bapander dalam sembahyang ini kada boleh. Maka inya kada tahu pada munnya menggawi bapander ini batal, tetap Batal kah sembahyangnya, kaya itu nah. Maka jangan bapandir jar sidin. Walau takallama nasiyan li tahrimil kalam fi salat batalat salatuhu. Walau takallama nasiyan, jikalau inya bapandir tapi lupa dengan keharaman berkata-kata di dalam sembahyang, tetap ai batalat. Kama lau nasiyan najasata, sebagaimana jikalau ia lupa najis ala saubihi, batal sembahyangnya lah. Nah. Kita nih lah, malam tadi junub ya lah. Nah, ditapih, disarung nih, disarung bejunub. Jadi imbah itu kita andak ai. Pas zuhur kita pakai ngintu sahanya tapih tadi tuh. Zuhur tadi kita pakai. Imbah zuhur kita pakai, asar kita pakai. Sakalinya hanyar ingat. Ingat napa? Anu, apa ngarannya nih? Nah, aku tadi makai anu jar. Nah, maka sembahyang nang zuhur asar itu wajib diulang. Nenta. Kemudian pulang perkataan nang sengaja tadi pulang, as-salih yang patut, li khitabil adamin, untuk berbicara kepada manusia. Itu apa maksudnya? Qauluhu as-salihu li khitabil adamiyin alladzi sya'nuhu ay yaqa'a bain adamiyin. Jadi nang terjadi antara manusia-manusia. Jadi pembicaraan tu lawan manusia. Mudahnya nang manusia nang paham kaytu nah. Fi muhawaratihim wa mukhatabatihim, pada muhawarah mereka dan mukhatabah mereka. Walau khataba bihil jin wal malaikat au ghairu aqilin. Ya ardu, ya ardu rabbi wa rabbukallah, ya ardu rabbi wa rabbukallah, ya ardu rabbi wa rabbukallah. A'udzubillahi min syirki wa syarri ma Allah, apa? A'udzubillahi min syarrika wa syarri ma fika. Itu kaya apa aja sidin? Jadi as-salihu li khitabil adamiyin, yang patut bagi berbicara kepada manusia. Ai allazi sya'nuhu yaqa'u bainal adamiyin, yang keadaan itu terjadi antara manusia-manusia. Pembicaraan lawan manusia, kaya itu nang membatalakan dah. Fi muhawaratihim, pada muhawarah mereka dengan mereka, muhawarah kita berbincang. Wa mukhatabatihim, dan bertuju, apa aja kita ya, mukhatab, berhadapan dengan mereka. Walau khataba bihil jinna pang, jikalau ia mengkhitab dengannya, atau walau khataba bihil jinna wal malaikata au ghair al aqili, walau khataba, sekalipun khitab dengannya itu akan jin dan malaikat, au ghair aqil, atau orang kada baakal. Contohnya napa? Ya ardu, bumi dipandiri nih. Rahat sembahyang, ya ardu rabbi wa rabbukallah, hai bumi, Tuhanku, Tuhan ikam tu Allah. A'udzubillah min syarrika wa syarri ma fika. Nah, itu baiknya misalnya nih lah. Nah, tetap hukumnya batal walaupun nang dipandirinya kada baakal. Ya, kenapa? Karena itu pandirian lawan manusia biasanya. Walaupun dipandirinya jin, walaupun dipandirinya malaikat, tapi inya bapandir. Kaya itu kan kata kalimat manusia. Wahtaraza syarihu biqauli as-salihu li khitabil adamin anil Qur'an wa dzikir wa du'a. Nah, dan memelihara musannif, asy-syarih, si syarih, inilah dari apa, dengan perkataan sidin as-salih li khitabil adamin itu anil Qur'an. Amunnya Qur'an, Qur'an nang dibacanya kada apa-apa. Zikir kada masalah, doa kada masalah dalam sembahyang nih lah. Illa iza khataba bidu'ai ghairallahi ta'ala, kecuali dia mengkhitab dengan doanya itu selain pada Allah. Wa ghaira Rasulillah, ka qauli atisin, yarhamukallah, jana. Memang doa itu, tapi dia lawan manusia khitabnya. Hacis jar, jadi jar nang wahin, alhamdulillah, jadi yarhamukallah, nah, itu kada boleh. Bi khilafi qaulihi rahimahullah. Mudah-mudahan rahmati akan dia oleh Allah. Nah, itu lain pulang itu. Boleh itu. Tapi kalau nang urang wahin dijawab kada bulih. Jadi mun urang betakun, bolehlah manjawab urang wahin dalam sembahyang? Kada bulih. Itu jawabannya. Wa amma khitabuhu ta'ala, adapun khitabnya kepada Allah Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fala yadur. Wa kadza khitabu Rasul kama law sami'a zikrahu. Demikian juga khitab kepada Rasulullah sebagaimana law sami'a, jikalau ia mendengar, zikrahu, akan sebutannya nih, faqala assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, ja. Walau nataqa bilafzil Qur'an ma'a sarifin ka'an ista'zana syakhsun fi akhdzi syai'in faqala ya Yahya khudzil kitaba bi quwwah. Ini bepaham-paham pulang leh. Walau nataqa bilafzil Qur'an, jikalau berpandir ia dengan lafaz Qur'an ma'a sarifin, beserta apa? Hah? Bertujuan. Ka'an ista'zanahu, seperti meminta izin kepadanya, syakhsun, seseorang, fi akhdzi syai'in. Soalnya jarnya napa? Ya Yahya khudzil kitaba bi quwwah, ngarannya nih, aku ambil kitab lah ja. Ini aja. Jadi jangan sembahyang, ya Yahya khudzil kitaba bi quwwah. Fa in qasadal qira'ata walau ma'a tafhimi lam tabtul salatuhu. Maka jika dia bertujuan membaca Quran, walau sekalipun memberi tafhim, lam tabtul salatuhu, kada batal sembahyangnya. Wa illa batalat, amun dia tujuannya memahami haja, memberikan paham, batal. Jadi harus dua niatnya. Wa tabtulu bimansukhati tilawati, dan batal juga dengan membaca ayat-ayat yang sudah mansukh. Wa in baqiya hukmuhu ka syai wa syaiha iza zanaya farjumuhuma albattata. Nakala minallah wallahu azizun hakim. Seperti napa? Wa in baqiya hukmuhu, sekalipun kekal hukumnya, seperti bunyinya asy-syai dalam Quran ini, tapi kada ada lagi kisah Quran ini, kada ada lagi. Dulu ada di zaman Sayyidina Umar, masih ada jar. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu iza zanaya farjumuhuma albattata nakala minallah wallahu azizun hakim. Nah, ini kada lagi dalam Quran sudah. Mansukh. Dibacanya ngintu misalnya, tetap ai batal. La bimansukhil hukmi ma'a baqa'it tilawati. Kada batal dengan nang dimansuh hukumnya tapi kekal tulisannya. Seperti ayat, "Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli ghaira ikhraj." Nah, itu kada batal. Wa tabtulu bil qiraati syadzati in ghayyaratil ma'na, dan batal bacaannya, dan batal sembahyangnya dengan bacaan-bacaan Quran nang jarang jikalau merubah makna. Wa kana amidan aliman, dan nya tahu sengaja pulang, batal. Bacaan-bacaan nang merubah makna, napa kali misalnya leh, nang jarang dibaca urang. Wa tabtulu bit Taurati wal Injil, dan batal juga sembahyang dengan membaca Taurat dan Injil, wa nahwihima, wal ahadis walau qudsiyatan, dan hadis-hadis, sembahyang baca hadis. Walau qudsiyah, sekalipun hadis qudsi. Walau qara imamuhu iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa qala ista'anna billah. Kita minta tolong dengan Allah. Ya. Jadi, jadi imam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi, ista'anna billah, jadinya kami minta tolong dengan Allah. Batal salatuhu. Batal. Illa in qasada bizalika doa, kecuali dia, apa ngarannya, bertujuan dengan itu membaca doa. Walau qala sadaqallahul azim, lam tabtul salatuhu li'annahu sana'un. Amunnya membaca sadaqallahul azim, nya kada apa-apa. Karena itu adalah napa? Li'annahu sana, itu puji-pujian. Iyyaka na'budu wa, apa, misalnya, bika fahaddits, sadaqallahul azim, Allahu akbar. Kada batal. Itu pujian di sini. Lain apa? Lain Quran. Lain doa. Wa kaza law qala innal muznibu, anal muznib, anal muznibu wa antal ghafur. Kam ahsanta ilayya wa asa'tu ana. Aku ini orang yang berdosa, Dan Engkau adalah Maha Pengampun. Kam ahsanta ilayya, berapa banyak kebaikan Engkau kepadaku sudah. Wa asa'tu ana, dan aku berbuat jahat kepada Engkau, jar. Ini, jar, li'annahu mutadamminun lisana wa doa. Ini adalah napa? Mengandung pujian dan doa. Sawaun ta'allaqa bi maslahati salah aw la, fal awal kama law qala li imamihi iz qama li rak'atin zaidatin lam taqum aw uq'ud aw hadhihi khamsatun, khamisatun, ini rakaat kalima sudah. Walaupun kaya itu ja sidin. Sini nih lah. Wasani kama law takallam bi kalami ajnabiyyin la maslahata fihi salah tabtulu bihi ijma'an. Wasani, jadi sama adalah bertakluk dengan hubungan sama aw la atau kada, aw tu nah, wasani tu aw, wasani tu aw la maksudnya. Wasani maksudnya nang kada berhubungan lawan sembahyang, kama law takallam bi kalamin ajnabiyyin, sebagaimana berkata dia dengan perkataan nang bi kalamin ajnabiyyin, nang berkata dengan orang lain, la maslahata fihi salah tabtulu bihi ijma'an. Jadi kalau masalah ta'allaqa bis salah itu kada ijma, iyalah, kada ijma batalnya nih. Tapi kalau masalah bepandir kada ada hubungan lawan sembahyang, ini ijma. Kama qala maju. Bes, kemudian terus kah? Ada anu kah, ada perlu kah? Nah, ini berapa lih? Jam berapa, Man? Jam berapa dah? Jam 7. Jam 7 dah. Belum. Betul lagi. Wal amalul kasiru, dan juga batal sembahyang dengan al amalul kasir al mutawali, yang berturut-turut. Perbuatan yang banyak yang berturut-turut. Kasalasi khatawatin, seperti tiga langkah, amdan, sengaja pulang, kana zalika au sahwan. Jadi bilanya bergerak tiga kali berturut-turut, sengaja atau lupa, batal. Amal amal qalil fala tabtul salatu bihi. Adapun kerjaan yang sedikit kada batal sembahyangnya. Coba kita baca di dalam jua. Qauluhu al-kasir, al-amalu, ay al-fi'lu, perbuatan. Wa yustasna minhu ma law kana zalika fi syiddatil khauf. Nah, dikeluarkan demi itu kada batal dengan seandainya adalah dia dalam keadaan fi syiddatil khauf. Law kana zalika, zalikal amal tu fi syiddatil khauf. Sembahyang syiddatil khauf kada batal, ya lah. Au fin nafli fis safari, atau di dalam sembahyang sunat dalam musafir. Idza masya au harraka yadahu au harraka yaduhu au rijluhu ala dabbati li hajatin. Nah, itu kada apa-apa. Bayang musafir. Wa istasna aidan, dan dikeluarkan pula kada batal jua adalah kada termasuk amal nang banyak nih. Ijabatun Nabi sallallahu alaihi wasallam bil fi'li kama anna ijabatahu bil qauli. Memperkenankan Nabi waktu sembahyang misalnya lah, Nabi mahiau, bejalan sidin. Kada apa. Sini aja Nabi, awalnya sembahyang misalnya, nah kada apa itu. Sebagaimana jua bepandir memperkenankan Nabi kada batal jua. Apa, bil al-musannati min kalami bisyartil muwafaqati, dengan syarat apa? Muwafaqah. Apa muwafaqah tuh? Memang sesuai dihiau Nabi tuh. Fa in talabahu bil qauli ajabahu bihi. Ya, ini maksudnya muwafaqah tuh. Fa in talabahu bil qauli ajabahu bihi. Wa in talabahu bil fi'li ajabahu bihi. Nah. Qalla au kasura fa yuktafaru zalika. Jadi maksudnya bisyartil muwafaqah tuh ya tadi sesuai. Mun Nabi menyuruh begas sini aja Nabi bejalan ya lah, mun Nabi pakai pandir aja, pandir aja. Assalamualaikum jar Nabi, sembahyang misalnya, waalaikumsalam tuh. Nah. Ini dimaafi jar sidin. Wa kazal istidbaru lil muhtaji ilaihi idzan taha. Demikian juga berbalik istidbar, bepaling al muhtaji, al muhtaju yang berhajat ilaihi kepada Nabi, idzan taha, apabila sampai ia gardon Nabi sallam. Apa? Apabila sampai, apabila apa, apabila idzan taha, bila selesai daripada tujuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, atamma salata fima wasala ilaihi. Wa kadzalikal istidbarul muhtaju ilaihi. Nah, kan misal tadi kan tadi lah mendatangi Nabi isahnya lah. Lalu pulang bepaling izantaha, apabila selesai gardun Nabi sallam akan apa tadi? Nah, apa perintah Nabi ya lah. Jadi kan mendatangi Nabi bepalingnya, bepaling, nah, bepaling ini kada batal jua. Atamma salata fima wasala ilaihi, dia menyempurnakan sembahyang pada suatu nang sampai kepadanya. Jadi gimana tadi? Memandiri Nabi tadi bebulik. Seandainya tuh kayak itu tuh. Cuma ulun kada tatamu kisahnya pang lagi, ada kan nang Nabi maiharat sembahyang tuh leh. Kada tatamu kisahnya lagi. Atau dipandiri Nabi iharat sembahyang. Kada tahu lagi kisahnya tuh nah. Tapi seandainya nang kayak itu tuh boh. Walaisa lahu ay ya'uda bi makanihil awal ma lam ya'muruhu Nabi sallam bil audi ilaihi. Walaisa lahu, dan tidaklah baginya, ay ya'uda, kembali, li makanihil awali, jangan kembali jar sidin ke tempatnya nang pertama, ma lam ya'muruhu Nabi sallam, selama Nabi tidak menyuruh kepadanya dengan kembali kepadanya. Jadi, falau kana imaman wa ta'akhkhara anil qaumi bisababil ijabati ta'ayyana alaihim bimufaraqatihi, ta'ayyana alaihim mufaraqatuhu bimujarradi ta'akhurihi. Falau kana imaman, jikalau adalah ia menjadi imam, wa ta'akhkhara anil qaumi, dan dia beundur daripada kaum. Gitu kah? Bisababil ijabati, karena memperkenankan panggilan Nabi tadi. Ta'ayyana alaihim, maka wajiblah atas mereka makmum, mufaraqatahu, akan bermufarakah daripada imamnya, bimujarradi ta'akhurihi, karena apa? Semata-mata beundurnya si imam tadi. Wa yuhtamalu ayyuqala lahum, dan diihtimalkan berkata si imam nih, lahum, bagi mereka, as-sabru hatta yatabayyanal halu lihtimali ay ya'murahu Nabi sallam bil audi ilaihim fi makanil awal. Jadi, dan boleh jadi ayyuqala lahum, dikatakan bagi mereka, as-sabru, sabar dululah, jalah. Hatta yatabayyanal halu, sehingga jelas oleh keadaan. Kenapa? Lihtimali ay ya'murahun Nabi sallam, karena ihtimal bahwa menyuruh akan dia oleh Nabi sallam dengan kembali kepada mereka fi makanil awal. Wa hadza kulluhu ma lam ya'muruhun Nabi sallam bi intizarihim. Wa hadza, ini semua, ma lam ya'muruhum, selama tidak menyuruh kan mereka oleh Nabi sallam bintizarihim, dengan menunggu mereka bagi itu imam. Wa illa ittabi'uhu. Nah, jadi jar sidin tadi kan kisahnya nih leh, si imam dipanggil oleh Nabi ya lah, ya lah, imbah dipanggil lo bundurnya lah. Maka si imam ini, maka ujar si imam, napa? Tadi, sabar ha dulu lah. Nah, jadi si makmum kayak apa? Mufarakah daripada imam. Kenapa? Karena jar sidin, kalau-kalau misalnya imamnya kada bebulik lagi, kayak itu. Kecuali Nabi menyuruh hadangi ha imamnya, hadangi imamnya dulu. Nah, maka si makmum jangan mufarakah, tapi ittabi'uhu, ikuti. Nah, kayak itu tah. Tapi ya jar ulun lah, ulun kada pernah lagi membaca riwayat di mana riwayat Nabi menyuruh orang sembahyang nih leh, menyuruh sahabat rahat sembahyang nih. Ini seandainya nih bejalan dan menuju Nabi tadi kada apa-apa, biar berbalik-baliknya kada apa-apa. Qauluhu al-kasir ay fil urf, perbuatan nang banyak nang kebiasaan. Wa dhabata bi salasati af'alin, dan mendabit ulama bi salasati af'alin. Jadi nang ngaran uruf itu jar tiga gerak, tiga perbuatan. Fa aksara walau bi a'dha'in muta'addidatin. Sekalipun dengan anggota napa? Muta'addidah. Napa? Nang ngintu-ngintu haja kaya itu nah. Kada gerakan misalnya batis, Tangan tu lain-lain ngarannya. Ya lah. Oh ya, muta'addidan nang berbilang-bilang leh. Ya lah, nang balain-lain leh. Ka'an harraka ra'sahu wa yadaihi. Kan lain nih. Bi a'dha'in muta'addidah, dengan anggota nang berbilang-bilang, maksudnya batis segala bergerak tu gitu nah. Ya, itu tetap dihitung tiga jua. Ka'an harraka ra'sahu wa yadaihi. Tapi mungkin ini batal lah ya. Sembahyangnya nih. Harraka yada, ka'an harraka, menggerakkan ia akan kepalanya, wa yadaihi, wa yuhsabu zihabul yadi wa auduha marratan wahidan ma lam yaskun bainahuma. Maka dihitunglah berangkatnya tangan dan kembalinya itu marratan wahidah. Ma lam yaskun bainahuma, selama tidak berdiam antara keduanya. Wa kaza raf'ur rajulu, rafa'a, ya lah. Wa kaza rijla, ya lah. Demikian juga mengangkat ia akan kakinya, sawaun adat limaudi'iha allazi kanat fi aula. Sama ada dia letakkan di tempatnya atau kada. Amma zihabuha wa auduha famarratani. Maka berangkatnya dan kembalinya itu dihitung dua. Kayak Pak Satiman. Maksudnya itulah, jadi seperti dia menggerakkan akan kepalanya, wa yadaihi, dan dua tangannya. Jadi kepala bergerak, tangan begaru misalnya lah. Itu hitung dua lah. Kepala sekali, tangan dua, tiga hitungnya lah. Kapala ni nah, cuma ulun kapala ni nah dihitung jua leh. Kapala ni bergerak-gerak misalnya lah. Nah, batal kada sembahyang ini ya? Hah? Ka'an harraka ra'sahu, dia menggerakkan kepalanya, wa yadaihi, dan dua tangannya. Bergerak leh. Aja. Wa yuhsabu zihabul yadi wa auduha, maka dihitung, dihisab, dihitung zihabul yadi, nah aja. Dan kembalinya itu marratan wahidatan, sekali. Dihitung sekali nih aja. Jadi misalnya lah. Nah, ya, nah, itu dihitung sekali. Selama dia tidak bertahan antara keduanya, ma lam yaskun apa ya? Maka dihitung sekali itu lah amunnya bediam gajin leh. Nah lah, tak. Amunnya itu hitung dua, kaitu kah? Amunnya bediam, nah lah misalnya lah, nang begaru nih. Sekali, ya lah. Bediam pulang, dihitung sekali pulang lah. Tapi kalau di sini lah, ma lam yaskun bainahuma, selama tidak bertahan antara keduanya. Bila kita bertahan ini dihitung satu nih, bila kita langsung aja nah, nah itu satu lagi nih, satu, bila bertahan di sini, bila langsung aja nih, nah satu gitu mah, bila. Misalnya lah begaru leh. Begaru nah jadi kepalanya tadi aja. Betahan sini, ya kan begaru aja. Nah, tak, nah aja mau langsung hitung satu kaitu leh. Amun betahan diam dulu. Sekali ini tadi kan sekali lah. Bediamnya sini. Kada dihitung sekali pulang itu lah ya. Satu, saya begana di sini satu. Jadinya bebulik dua gitu lah. Kalau langsung aja ada begananya tuh, dihitung satu. Nah. Mapa pang? Kalau bisa tangan tinggal. Itu kah? Bilanya tandak di anggota sini, tak, bebulik hitung dua, itulah. Bisa jua kaitu leh. Jadi amunnya misalnya kada ada nang diandakinya aja misalnya leh. Nah, itu hitung satu ai masih leh, kaitu kah? Wa kaza raf'ur rajul, wa kaza raf' ar-rijli gitu lah. Ka an harraka ra'sahu, wa kaza rafa'ar rijla, demikian juga dia mengangkat batis, sawaun adat li maudhi'iha, sama ada dia kembali kepada tempatnya, kanat au la, zihabuha wa auduha famarratani, hitung dua, maka dua kali jar sidin. Batis diandak lah, angkat batis, andak pulang, hitung dua. Nah, kena tu lah kita anu dulu, apa nang sebujurannya tu kena ditakunakan dulu. Wa mislul amal kasiri al wasbatul fahisyatu. Dan contoh nang amal kasir ni adalah al wasbatul fahisyah, melompat yang jahat. Wa hiya an-nuttatu, nah yalah melompat. Wa kaza tahriku kullul badani. Wa kaza tahriku kullil badani au mu'azzamatihi kah? Atau mu'azzamahu, mu'azzamihi kah? Walau min ghairi naqli qadamaihi. Demikian juga menggerakkan setiap badan atau nang ganal-ganalnya inilah, sekalipun dengan tidak memindah tumit. Nah, ya, ya. Bejugit, iyalah. Begarak-garak, nah, ya. Nah, jadi batal jua nih walaupun tumit kada begarak. Jadi misalnya kaya sama bejugit lah, cuma batis kada baalih nah aja. Oh, misalnya, tak itu batal jua. Wa mahallul butlani bil amal kasir, dan tempat batalnya dengan perbuatan yang itu in kana bi audin sakilin. Jikalau dia adalah dengan anggota yang ringan, yang berat lah, sakil tu berat lah, dengan anggota yang berat. Fa in kana bi adwin khafif, maka jikalau dengan anggota yang ringan, fala butlana, kada batal. Kama law harraka asabi'ahu min ghairi tahriki kaffihi. Nah, ya lah. Seperti ia menggerakkan akan jari-jarinya dengan tidak menggerakkan kafnya. Begaru misalnya, nah. Amunnya ini kan berat nih. Amunnya yang ini aja, nah. Ini kada begerak kafnya nih, nah, kada begerak. Atau di sana aja, aja kada apa-apa. Nah, aja kalimanya nih, kada apa-apa jua. Nah, kada begerak anu ini nih. Nah, tak. Oh, jangan, itu batal am lah. Oh, aja begerak, itu batal. Amunnya bediam aja, sini aja. Nah, aja kada apa-apa itu. Fi musabbahatin, pada telunjuknya, au apa? Fi subhatin lah, fi subhatin pada telunjuk, au apa? Halin au okdin. Nah, betul ya. Holin tu nah, au okdin tu. Au harraka lisanahu, atau dia menggerakkan lisannya, au ajfanahu, lisannya tejulur-julur kada apa-apa. Ajfan nih, kening ini nih, bergerak-gerak. Au syafatahu, atau napa? Bibirnya, au zakarahu, atau zakarnya, walau miraran. Sembahyang karas nah aja, bergerak-gerak. Au miraran muta'addidatan mutawaliyatan iz la yukhillu dzalika bihai'atil khusyu', karena itu tidak mencederai yang itu dengan apa? Dengan cara khusyuk wa ta'zim, Fa asybaha al-fi'lul qalil, maka dia diserupakan, maka fa asybaha, maka dia menyerupai al-fi'lal qalil, akan perbuatan yang sedikit. Walau taraddada fi fi'lin hal huwa qalilun au kasirun. Jikalau dia berbulak-balik, berbulak-balik pada perbuatan, apakah hal huwa qalilun au kasirun, wal mu'tamad la yu'saru, tidak memberi kesan. Jikalau dia berbulak-balik pada perbuatan, apakah dia itu sedikit atau banyak, maka kada apa-apa aja. Wa qila yu'sar, wa qila yuqafu ila bayanil hal. Wa qila yuqafu, berhenti, ila bayanil hal, wa innama qayyidal amalul kasir bi khilafil kalamil amdi, fa yastawi qalilu wa kasiru bil ibtal. Hanya saja dikaitkan amal banyak itu dengan amal yang banyak dengan apa? Innama qayyidal amalu bil kasir, hanya saja perbuatan ini dikaitkan dengan yang banyak. Bi khilafi amal amdi. Kalau nya amal amdi itu fa yastawi qalilu wa kasiru fil ibtal, sama aja sedikit ke banyak batal. Li'annal amala yata'azzaru al-ihtiraza anhu, karena amal ini dia menjadi uzur dengan terpelihara daripadanya. Anil qalil, fa yu'fa anil qalil, maka dimaafkan daripada yang sedikit. Li'annahu la yakhillu bisalat, karena dia tidak mencederai sembahyang. Bi khilafil kalamil amdi, amma ghairul amdi faqad sabaqa annahu la yadurru qaliluhu. Kita ngisi itu dulu ya lah. Wal al-mutawali itu kayaknya kita sambung di, sambung terus kah? Terus kah? Kena dulu ya lah. Ya, kena kita sambung insyaallah. Kalah sedikit ya lah. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Ta'ala, selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.